Ndiphinde ndinamkele guys ulwazi alunamda. Namhlanje siqhubeka nencwadi yethu ethi Nyana wam ngokubhalwa ngu-W.K. Thamsanqa. Sizofunda isahluko sesithathu esithi Vuyisanani nam, iphepha ngama-26, 26 ukutsho. Vuyisanani nam lathi liphumela ngomvulo waye uThole eyibophe yancinci eyakhe engasafuni kuva nento ngebhayi. Waya esitishini seeteksi efuna ukubamba eziya kwesikaloliwe abambe osinga emaXhoseni. Uthe esazulazula ekhangela weva ngelizwi likaThemba limkhwaza. "Yintoni mntangam, iyaphi le ndlela?" Wanga ngavala iindlebe akuliva elo lizwi. Lazinga ilizwi limkhwaza. Wada waneentloni wabona ukuba makangambonakalisi ukuba ucinga ntoni na ngaye. "Mfondini, ndithetha nawe, ndithi iyaphi na le ndlela?" Uphindile watsho ebuza uThemba. "Tyhini, nguwe ntangam? Andiqondi ndiva nje kwamntu ukhwazayo. Kaloku kuyaphithizela apha, abantu baninzi ndiyagoduka. Tyhini, nguwe ntangam? Andiqondi ndiva nje kwamntu ukhwazayo. Kaloku kuyaphithizela, abantu baninzi ndiyagoduka," watsho ukuphendula uThole. "Khwela ke sihambe, yiyo le imoto, besifuna nje umntu abe mnye," watsho uThemba wavula ucango lwemoto. "Nguye lo?" wabuza umqhubi ejonge kuThemba. "Ewe," watsho uThemba ngelizwi eliphantsi. Wawuva lo mbuzo uThole akawunabelanga nto. Ukusuka apho bathi phinye-phinye edolophini. Bathi bakuba ngaphandle kwedolophu wemisa umqhubi esithi, "Niya kundinceda ngemali ke zinkosi ukwenzela ukuba ndikwazi ukutha amafutha endleleni." "Yimalini ke mhlekazi?" wabuza uSonwabo. "Zakubane zibe ne-10 mhlobo wam," watsho umqhubi. Awa engxoweni kwangoko amadoda. Yathanda ukumothusa le mali uThole kuba wayeqhele ukuva kusithiwa ziiponti 3 ukusuka eGcuwa ukuya eBhayi. Phofu akathetha wakhupha loo mali ibizwayo. Bathe bakugqiba ukubhatala wayenyathela umfana oyiphetheyo. Yemka isizungu sento endleleni yetha. Kuphiphi babone ngomlambo omkhulu phambi kwabo baye bebizwa yibhulorho enkulu kuwo loo mlambo. Wothuka uThole xa ebona igama lomlambo libhaliwe phambi kokuba bawele ibhulorho. Gamtoos River. "Kanti madoda siphi na apha? Andithi iGamtoos River ingaphaya kweBhayi na?" Akuzange kubekho uphendulayo emotweni, kwalawula ucwaka. Suka wathula noThole. Yemka imoto. Kuthe kunjalo yaye ikho le dolophu ibabiza ngaphambili, phofu ingenkulu. Besajonge leyo babone ngamagama amakhulu phambi kwabo ebhalwe eplangeni, "You are now entering Humansdorp." Ngezantsi kwalawo kubhalwe, Welcome to Humansdorp." "Kutheni na madoda sangena eHumansdorp kanti siya eGcuwa?" wabuza uThole engaqondi. Ngolwazi lwakhe ngemfundo xa eseGcuwa iHumansdorp ingaphaya kweBhayi. Wayengalindele kugqitha kuyo xa esiya eGcuwa. "Siyakuzazi njani ke thina mfondini iindlela zabaqhubi beemoto?" watsho ukuphendula uThemba. Akazange ayinanzi le mibuzo umqhubi. Wayingena wayidlula iHumansdorp eqinisile, yemka isizungu. Uthe esamangalisiyo uThole wabona omnye umbhalo, Paul Sauer Bridge. Kungekudala bedlule kuloo bhulorho babona omnye umbhalo, Knysna Cuttings. "Yimadoda, kutheni indlela ngathi isingise ngaseKapa nje?" watsho uThole engxamele ukundweba ecinga esezolo. Akuzange kubekho uphendulayo kuloo mbuzo. "Madoda ndiphenduleni ndiyabuza," uphindile ebuza. "Mfondini, akuthanga uya eGcuwa?" wabuza umqhubi wemoto. "Nditshilo." "Ke ufuna ntoni ngoku?" watsho umqhubi engamanga eyivuthele imoto. "Ndingxamele ungayiqondi le ndlela yakho," watsho uThole eyekelela. Kuthe besaxoxa leyo bavela komnye umbhalo, "You are now entering the Knysna Forests." Kwaphinda kwabhalwa into eninzi ezantsi kwawo kulunyukiswa abantu ngezilo ezilapho, aye namahlathi ethe thantalala phambi kwabo. Bagqithe njalo kuloo mbhalo baye sebengena ehlathini. Bangene nje yema imoto. Wehla umqhubi wayivula ngaphambili wayiphathaphatha abonakala enikena intloko esiza kubo emotweni esithi,
Madoda, ndiphelelwe ngamafutha, watsho wangena emotweni lo mfo weenqokoxho eqamele ngevili lokuqhuba. Ngoku ke kuza kuthiwani mqhubi? Wabuza uThemba. Ndixakwe yiloo nto ubona ndithe nqokoxho nje. Kulungile ke madoda, ndiza kunicela nihle indilinde apha ndide ndibuye. Ndiza kujika ndikhangele apho ndinokuthi ndithele khona amafutha kuba ndiyaqonda ukuba kude phambili. Ehla onke amadoda ahlala ecaleni kwendlela wayebasela umqhubi ejika. Ngalo lonke ixesha bemi apho zamana zivakala izikhalo zeemfene, imigqomo yeendlovu neengonyama, etsho kuhambe umzimba kwezo ntsunguzi zamahlathi. Phofu zitsho kude. Yayinyamezeleka yonke le migqomo, kodwa oweengonyama owawusithi wakutsho kunyikime nomhlaba kwakunzima ukuwunyamezela. Ngokuye ihamba imizuzu wavakala umgqumo wengonyama ukuba ukude. Bathe besahleli belinde njalo babona ngenkunzi nemazi yengonyama zisithi gqi kufutshane. Bathe besaxakekile ukuba baza kuthini na zaye sezifikile. Hayi ke, zenza iziqwenga zibaqengqa. Yaba bobusadusadu. Kuthe kweso siphithisiphithi wabaleka uThole wakhwela emthini wawabukela loo masikizi abantu beqwengwa ziingonyama. Wayesithi akuyibona le nto kuthi makafihle amehlo, ingombono ongajongekiyo. Kodwa athi ewafihlile njalo amehlo kwale ukuba angajongi. Ngesiquphe ezi zilo zozibini zagqiba isihlanu samadoda ebukele uThole. Sakya sakhuthuluza sishiya iintloko zodwa. Kweso sihlanu saseqwengwa ziingonyama kwakukho uThemba noSonwabo, iintanga zakhe. Zithe zakugqiba yabuya inkunzi yengonyama yaza kuloo mthi akhwele kuwo kucaca ukuba iyambona. Yafika yatsho ngomgqumokazi owatsho kwanyikima umhlaba. Suka nomthi lo akhwele kuwo wangcangcazela ngathi uza kuwa. Yaye imana ukulengetyeka le nto kumthi imtsibela ingade ifikelele kuye, ivuza izingce kukumbawela. Wabambelela emthini ebambe umzimba ekubukele ukufa kumana ukulengetyeka phantsi kwakhe kusenza loo masikizi. Yalengetyeka inkunzi yengonyama phantsi kwakhe yada yadinwa, suka yebuthuthu yanqenqa phantsi kwaloo mthi. Kwiimpahla ezazikuye uThole yayizezo wayezinxibile kuphela, naloo ngxowa wayengahlukani nayo efake iincwadi ezintathu, iBhayibhile neencwadi ezimbini awazinikwa nguThozama. Okuyingubo okuthe geqe phaya ethe ngokothuka ekufikeni kwengonyama wayishiya engenako nokuba angaya kuyithatha ngenxa yaloo ngonyama yayinqenqe phantsi komthi. Ezinye iimpahla zakhe zazijike nemoto. Ihleli njalo ingonyama yabonakala ilala apho phantsi komthi. Hayi ke ngoku aphela amathemba kuThole kuba lonke ixesha wayecinga ukuba iza kude idinwe isuke imke akwazi ukwehla kuloo mthi. Uthe ehleli njalo phezulu emthini wabiwa bubuthongo walala. Elele waphupha ngathi uyawa kuloo mthi phezu kwengonyama, suka xa awayo kuvele umfo onomnqwazi wameva amxhwile emlonyeni wengonyama amphose kude. Uthe ukuphaphama kwakhe kwaba buthongo wathi kanti uzilibele ukuba usemthini. Yaba kukuphuncuka kwakhe esiya kuwa phezu kolo tyukatyha lwengonyama bambelela esinqeni kuyo ecinga ukuba usabambelele emthini, zimkele iingqondo. Ithe kanti ingonyama ilibele ukuba ibilele ijonge ixhoba yothuka yaxhuma. Itsibe kabini kathathu ebambelele kuyo esingceni uThole waphosa waya kuwa kude. Ukusuka apho yeva endleleni ibaleka ihamba ifohleka ematyholweni ingonyama. Wavuka apho waphaphatheka engazazi apho waya khona ethe chu loo ngxowa yakhe neencwadi. Waya kuphumla ngaphandle kwehlathi. Zaqala zabuya ingqondo kuye. Ephumle njalo weva umgqumo wengonyama usitsho kude wacanda amathafa ebaleka. Ngokumana enyeka ngasemva wayibona ingonyama isiza kucaca ukuba ilanda ekhondweni lakhe. Wazama ukubaleka kungekho cebo limbi kuba ngoku kwakukwanti ethafeni kungekho mithi inokuthi imncede. Yafutshanisa ingonyama ingenawo amendu angangawayo. Waphelelwa ngamandla wagevezela amadolo.
Kwakho into ethi makalale abeke izandla emehlweni azigqume ifike izenzele ingonyama. Uphindile waphosa amehlo ngemva wabona ukuba ayifikanga igalelekile. Wathamba amadolo wagaqa esiya kuyo ihlangabeza efuna ukuba ikhawulezise imqwenge ide idlule le ndebe. Uthe yakugaqa ehlangabeza yexhwenene yema ingonyama. Akazange eme yena wangqala kuyo egaqa njalo, suka yaphethuka yaphaphatheka ukubaleka ingonyama. Kwathi kanti ukusinda kwakhe njalo uthole. Emva kokuba ebalekile ingonyama wakha wahlala kuloo ndawo waphumla, limphethe iphango. Kwaye kule ndawo akuyo kukwanti akubonakali nomzi lo engazazi naye nokuba uphi na. Lakutamba iphika, uve endleleni ecanda loo mathafa ngethemba lokuba wode azibone evela emzini. Noxa wayengazazi apho akhoyo, ukukhumbula kwakhe umbhalo awubone ukungena kwabo ehlathini, waaqonda ukuba ukumhlaba waseNisna. Waaqabela kuqolo olwaluphambi kwakhe awathi ukuba aqabele kulo wabona imizana ethe gqagqa ngaphesheya. Ezantsi ingumfula oneendonga. Ukuya kuloo mizi bekufuneka ewele loo mfula. Xa ehlayo ejonge emfuleni kwathi gqi amakhwenkwana ekhweza elo thambeka wayesihla kulo, wakha wahlala phantsi wawabiza efuna ukukhe angqawe ngaloo mizi wayeyibona ngaphesheya. Ekungqaweni kwakhe wafumanisa ukuba la makhwenkwe ngawale mizi aya kuyo. Afuna inkonyana yenkomo ekucaca ukuba ilahlwe ngunina esandula ukuzalwa. Xa ewabuza la makhwenkwe athe le nkonyana ayibuyanga ngezolo ekubeni ibimke nonina. Buze umbala amchazela. Bohlukana wehla yena esiye kuwela emfuleni. Uthe xa awelayo wabona into ekhanyayo ithe fokoxo ngezantsi ezindongeni, kanti yile nkonyana ifuna ngala makhwenkwe. Ube ngalaqaza ekhangela la makhwenkwe eza kuwakhwaza waxelele ukuba yiyo le nkonyana ayifunayo. Aye selesithele engasabonakali wawayeka. Suka kweeqatha elinye icebo elingathi limphelise kuloo meko wayekuyo. Akuyikhangela inkonyana leyo ufike iliduna elilunga ekwakucaca ukuba liqengqelekile kwezo ndonga alakwazi ukuphinda liphume, phofu lingenzakalanga. Ukusuka apho ufune ukuya ngqo kuloo mzi unenkonyana elahlekileyo, kodwa waxakeka ukuba akazange awubuze lo mzi emakhwenkweni. Uthe esephantsi kwegadi wabona imazi yenkomo elunga nxakama imi enkundleni komnye umzi. Waqonda ngombala ukuba inokuba ngunina walaa nkonyana ibone ezindongeni, wangqala kuwo. Xa encanjaziswa ebuzwa imvelaphi, waba ngumntu osuka emaXhoseni oye kwelo lizwe ngokukhonjwa ngamathongo amayeza athile njengoko engumntu oligqirha. Ngoku ke ucela indawo kwezo ntsukwana aza kuba esemba amayeza. Xa bembuza ngobugqirha bakhe, waba ligqirha elivayo, elathwasa emlanjeni nelembayo lisinyange isifo lakusibona. Wayifumana indawo kwaba yinto emnandi. Kuhleliwe njalo umfo omkhulu wamana ukusuka amadlu ihlasimla okwesangoma kanye. Kuthe emzuzwini emana ukwenza eso sithukuthezi sokuhlasimla wacela ukuba akhe aqhwatyelwe kuba unomhlola awubonayo phakathi kwekhaya elo. Lwabizwa lonke usapho ngumninimzi ukuba luzokombelela isangoma. Wazilahla kude izihlangu neso sikhwama seencwadi wayeziphethe, akaxhentsa wabhekeqeka. Selehluthi nokuhlutha ngoku kuba wafika wakhawulezelwa ngento etyiwayo. Uyayazi ke nawe indlala ukuba iligwala. Uyayazi ke nawe indlala ukuba ligwala kwayo. Ithe yakuba shushu ingoma wavakala idanduluka esithi, "Vumani, siyavuma." Batsho abantu bevuma. "Vumani bo, siyavuma." Bathi abakowethu mandithethe, "Vumani, siyavuma." Bathi manditsho ndithi apha ekhaya ayikho impilo, "Vumani, siyavuma." Kambe gqirha cacisa sifo sini na esi siphethe lo mzi? "Vuma, siyavuma." Kambe mna gqirha eliyindoda ndakuthi ukukhangela andiboni hlaba emzini, koko ndibona ukunxunguphala kwemiphefumlo. "Siyavuma." Thetha gqirha, kambe kungani na ukuba imiphefumlo inxunguphale nje? Kambe mna gqirha eliyindoda ndithi inkathazo nantsi ebuhlanti.
siyavuma, siyavuma. Nomathotholo bayeza kusasa bayeza, nomathotholo bayeza kusasa bayeza. Watsho ehlabela ingoma ejikeleza endlwini, suka waya kuhlala phantsi. Bamangaliswa abantu lakuyeka igqirha kuba babelindele ukuba likhe liqhube kuba lathi lakuthetha ngobuhlanti. Banomdla kakhulu, baqonda ukuba ngenene sisangoma esi. Babonakala bemana ukuyana ngamehlo emfihlweni, kucaca ukuba banombuzo noxa kungekho ude abuze. Ungakhe ulinge ulibuze nje igqirha yisekamagxagxa kuthi ungakhe ulinge ulibuze nje igqirha yisekamagxagxa kutheni? Liyabuzwa kaloku igqirha xa abantu bengaqondi, watsho umfazi egebezela umninimzi. Asazi ke gqirha nokuba kuvumelekile na ukuba singakhe sikufake imibuzo, watsho umninimzi. Uvunyelwe, buza bawo, yatsho le nto inyakamile, imana ukuhlala ehlala ihlasemle. Kambe gqirha siva ngathi amakhosi akukhomba ngasebuhlanti, koko sithe xa sifuna ukuba ziindlebe wayeka. Besithanda ukukhe sive, wabuza watsho umninimzi. Kumnyama, latsho ukuphendula igqirha. Ke kungathiwani ukuze kukhanye gqirha? Khanyisa kaloku. Yitsho kaloku umlando wakho. Ukuba ufuna ndivumise ndiyikhombe ngamehlo, beka apha iimponti ezimbini. Tyhini, uyamva isekamagxagxa? Uthi akukhombe uyibone ngamehlo. Kucacile ukuba uyayiqonda le nto ukuba yinto elahlekileyo, watsho umfazi etweza amehlo. Utsho ke mfazi, yatsho indoda ibhekisa emfazini. Utsho ke mfazi, yatsho indoda ibhekisa emfazini. Yiza nemali leyo ifunwayo wethu, yeka ukube undindiza, watsho umfazi, kucaca ukuba ukholelwe gqitha kwesi sangoma. Yaphuma indoda yabuya iphethe imali yabeka phambi kwegqirha. Ithe ukuba ibekwe labonakala lisukuma lisithi tshawu ngamehlo kwiqela lengoma. Laba ngathi liyayazi into ethethwa ngaloo mehlo eqela lengoma layothula. Sathi isangoma ndiyagula ndinani na, ndinehlaba nentloko ndiyagula ndinani na. Ithe yakuvuthwa ingoma waphinda umntu omkhulu. Kambe bathi abantu basemzini bafuna ukuqonda ngomhlolo osebuhlanti. Vuma, siyavuma. Kungaba sisifo kusini namadoda ebuhlanti. Vumani bethu, siyavuma. Mna gqirha eliyindoda ndithi akusifa koko ilahleko madoda. Vuma, siyavuma, siyavuma. Ilahleko ezinkomeni. Siyavuma. Kulahlekile inkonyana. Siyavuma, siyavuma. Inkonyana eliduna. Siyavuma, siyavuma. Inkonyana ayifanga ihleli. Siyavuma. Ihlele ezindongeni. Siyavuma. Ixakwe kukuphuma. Siyavuma. Vumani, siyavuma. Vumani, siyavuma, siyavuma. Watsho engomeni ebakhweba abantu ukuba bamlandele. Yekoko ukuya kubhijela phantsi kwegadi esiya kutshona ezantsi emfuleni kusombelwa. Wathi akufika kwindawo enenkonyana wemisa waxhenza. Ixhentsa njalo yavakala enye intwana esithi, tyhini, nali inkonyana ezindongeni. Bothuka abantu bayabe baleka balikhupha inkonyana ngobungxama bengalilibali igqirha elinjengelo ukuvumisa. Emva koko waduma kulo lonke elo lamarhanuka enayezi nakuthole njengesangoma. Yathi iphela iveki kwaye sekunyakazela ngabantu abeze egqirheni kuloo mzi. Wayehlala kuloo mzi, Yathi iphela iveki kwaye kunyakazela ngabantu abeze egqirheni kuloo mzi wayehlala kuwo. Ingenile imali. Nto wakhawuleza wayiyeka ngokubona ukuba iyokhawuleza imdulise kukuvumisa. Phofu esibeka kakuhle isizathu esithi ukuvumisa oku kuxabanisa abantu, kubange imilo, aqabuke umntu esiya kuma kwiinkundla zamatyala. Wazinikela kwicala lokunyanga kuphela. Nanjengamntwana ukhulele emaXhoseni wayezazi iingcambu ezithile ezinjengooBhoqo, imikhondo, iintelezi, izifutho, oomathunga, oomatshongwe, iintlobo-ntlobo zobulawo, kwanemixube ethile ethengwa ezikhemesi. Wabasebenza abantu ngokubagabhisa esithi ukhupha amadliso nemigqwaliso, ebafutha ebahlalele ngengadla, ebaqaphula esithi uyabagonya bangangenwa yimimoya engcolileyo. Isimanga sento, basuka abantu bamdumisa bencoma amayeza akhe ukusebenza kwabo. Kwavela iimbali ezininzi ebantwini, abanye besithi oko bathi
oko bathi oko basebenzisa amayeza akhe batsho banamathamsanqa amaninzi, bayathandwa nangamabhulu efama. Abanye iinkomo zabo bezihlala zingazandi, zitsho zazala kusebenzisa amayeza akhe. Bambi kutsho kwaphela namaphupha amabi ababewaphupha, namaphupha awayengacaci atsho acaca. Yathi iphela inyanga yeDwarha, wabe eziqonda uTholi ukuba umi kakuhle ngasemalini, elihlanganisile ikhulu leeponti efutshanise kakhulu kwelesibini. Kwakungemali yodwa into awayenayo kwelo lizwe lasemzini. Wayeselethanda ukuba ngofuyileyo kuba abanye abantu awayebanyanga babehlawula ngempahla ehambayo. Ngenkangeleko ebusweni kwelo lamarhanuka wayekhangeleka onwabile, kodwa ngaphakathi wayengazanga walubona ulonwabo ukususela okoko wathi wazibona esepayi engazi ngenxa yesimanga sotywala. Enye into yayimphethe kakubi ngamaphupha akhe emihla ngemihla. Iphupha lomfo onomnqwazi wameva elikaFikizolo, uMaNtuli, uNofundile noThozama lisisithukuthezi kuye. Lamtsho akaze onwabe. Wathi endaweni yokuba atyebe ngenxa yokuvuma komsebenzi, wasuka waya ebhitye ngokubhitya. Ngenye imini kusasa ngecawe, ebengakhange alale buthongo bomnandi. Ngenxa yaloo maphupha akhe emihla ngemihla, wacinga ukukhe aphumele emaphandleni yedwa ngethemba lokuba angathi abone okunokuthi kumenze alibale loo maphupha. Ngokuhamba-hamba waya kugqitha ndlwini ithile icawa. Xa ekude kufuphi kuloo ndlu watsalwa ingoma emnandi yayivunywa apho. Wathi makakhe ajike angene. Uthe xaza kungena yayeka ingoma, lwavalwa ucango. Wafunda isifundo umshumayeli. Ndiya kusuka ndiye kubawo ndithi kuye, Bawo, ndonile kuwo amazulu xolo. Ndiya kusuka ndiye kubawo ndithi kuye, Bawo, ndonile kuwo amazulu nasemehlweni akho. Andisafanele kubizwa ngonyana wakho. Ndenze ndibe njengomnye kubaqeshwa bakho. Ngokubhalwa nguLuka chapter 15 verse 18 to 19. Athi ukungena kwawo la mazwi kuye abinza ngokwekrele. Wabonakala engqunga phambi komnyango wecawa okwenkomo ebethwe eluphondweni. Wathi kuba wayelazi ibali kwakufundwa ngalo ngumshumayeli lonyana wolahleko, wakhathazeka. Wanomfanekiso kaFikizolo ekhathazekile mhla washiya icuba esiya eRhawutini. Wakhumbula umfanekiso wawubona eGoli eGood Hope Cinema. No love, no nothing till my baby comes home. Wacinga isikhalo saloo ntokazi yayikhala ngenxa yokulahleka komntwana wayo. Uthe esazula njalo apho phambi komnyango, engazazi ukuba wenzani na, weva ngomgcini mnyango emkrweca emxelela ukuba kuvuliwe angangena. Wothuka wanga ngumntu ovuka ebuthongweni ebephupha, wangena. Kungena kwakhe kwakumiwe ngeenyawo kuvunywe iculo elitshayelela intshumayelo. Bathe bakuhlala phantsi abantu, wayeqalisa intshumayelo yakhe emshumayeli yonyana wolahleko, elichaza ibali laloo mfana elisusa mhla washiya ikhaya abazali bekhathazekile, siya kwantliziyo ndise eliphetha ngokubuya kwakhe esamkelwa nguyise elila. Ukuba umntu kaThixo wayesazi ukuba intshumayelo yakhe imenzakalisa kanjani na omnye wabaphulaphula ababekho kuloo cawa ngaloo mini, ndifuna ukuthi ngewayengazanga ashumayele ngohlobo awashumayela ngalo ngaloo mini, wayeya kusuka abe nosizi. Ukuba umntu kaThixo wayesazi ukuba intshumayelo yakhe imenzakalisa kanjani na omnye wabaphulaphuli ababekho kuloo cawa ngaloo mini, ndifuna ukuthi ngewayengazanga ashumayele ngalo hlobo awashumayela ngalo ngaloo mini, wayeya kusuka abe nosizi. Uthe engekalwenzi ufefe umshumayeli, wabiza indodana ukuba izokungqina. Kwangoko kwaphakama gagwana lithile lomfana ngengonyana ethi, Goduka ubheke ekhaya, thengisa ngemfuyo yakho. Ndicela siyibambe apho kwangoku sawuqhubeka no-part 2 wesi sahloko sithi Vuyisanani ngexesha elizayo. Kamnandi.